Abange nkweboria bare ng'a korwa omwaka bw'elifu eyemo chimikianda 51 na etato chingaki ense ya Kenya yabete gekwenyorera obosibore. Goika bono iga nemiaka 51 yabire kegoeta. Korende goika bono iga abakenya nkweboria bare ng'a inki kiabete gekwenekigwa chingaki hayati Mzee Jomo Kenyatta abete gakorwanerera obosibore bwense. Korende oyo iga noro omogano omweng'e oariganigwa nomoriki oito Sam Miyenda. Chitariki ikomi na ibere omwaka bw'eribu eyemo chimikianda 53 1963. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Ense ya Kenya nigo yanyorete obosibore korwa ase oborai na oboteneneri bw'omokoroni o Bongeresa yaani British Colony, oyio oraete na gotenerera ense ya Kenya ase egeka egetambe. Goetera ase omokia obegetwe nabarwaneri b'obosibore na egati yabo ekiombe kia Mau Mau, inse y'oborai bwaye Field Marshal Musa Mwariama, Dedan Kimathi, General Baimugi, Warui Totem, Stanley Mathege na abande buna bono kubu kubu. Chingaki echio chi'omorai omotang'ani bw'ense ya Kenya Jomo Kenyatta korende ase amatuko amange omanyekanete buna Johnston Kamau, nigo atanchete ekiombe kia Mau Mau goika agakeroka oborwaire gose disease. Korende nairete ribaga rinene boigo ase okorwanerera obosibore bw'ense ya Kenya, egento kerete ogosibwa kwaye ase ejela ya Loikitang. Nabarai bande gati yabo Kungu Karumba, Bildad Kagia, Fred Kubai, Paul Ngei amo na Achieng' Oneko. Tariki 12 omotienyi 12 1964 Kenya ekanyorera obosibore bw'egwetenenera na koorokia omoerio bw'oborai bw'omokoloni ase kera omwaka chitariki 12 omotienyi o Disemba rigochengerwa magega y'okonyora obosibore. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Jomo Kenyatta oyio orenge omowaziri omonene bw'eritang'ani, akaegwa ribaga riokoba omorai bw'ense omotang'ani magega y'ogotianigwa ase rituko erio. Uhuru! I, Jomo Kenyatta, being chosen and admitted to the cabinet in Kenya, do swear that I will be true and faithful to Kenya. Moi akabwatia chimbatero chi'omotang'ani oye na gokora amaonchoreria ao ao. Emilio Mwai Kibaki omorai o gatato, Uhuru Kenyatta akaba omorai o kane naboigo omorai o bono Doctor William Samoei Ruto, oyio ora omoyiga oyio ime y'egetii kia Uhuru Gardens ase omochie o Nairobi ase entunda y'emerongo etano egetasini kia Getembe TV. Inche Sam Miyenda. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja.